Уӕ изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны Цыбыртӕн абон эфиры. Дарддӕр уагъд цӕуы коронавирусы ныхмӕ вакцинаци. Республикӕйы цӕрджытӕн фадат ис Спутник V кӕнӕ Спутник Лайт скӕнынӕн. Уагъд ӕрцыд азы адӕймаджы премийы цытджын церемони. 15 адӕймагӕн лӕвӕрд ӕрцыд Амыраны цыртсурӕттӕ. Ныр ӕхсӕз азӕй фылдӕр республикӕйы скъолаты кусынц хореографион къордтӕ. Сӕ куысты тыххӕй у нӕ репортаж. Ивгъуыд азы кӕрон президент Бибылты Анатолий депутаттимӕ ныхас кодта паддзахадон арӕны делимитаци ӕмӕ демаркацийы фӕдыл. Диалог нӕ рауад. Абон куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй 14 депутаты бахатыдысты парламенты сӕрдармӕ, цӕмӕй сессийы ӕрдзурой паддзахады сӕргълӕууӕгӕн импичмент рахӕссыны фарстыл. Парламенты депутатты иу хайӕн ницы бындур ис Хуссар Ирыстоны президенты йӕ бынатӕй сисыны фӕдыл фарст ӕркӕсыны нысанӕн сессимӕ рахӕссынӕн, афтӕ нымайы закъондӕттӕг органы сӕрдар Тадтаты Алан. Парламенты сӕрдармӕ бахатыдысты 14 депутаты ӕмбӕлон закъонадон хъӕппӕрисимӕ. Депутатты иу хай цы куырдиат раразмӕ кодта, уым президенты азымджын кӕнынц Конституцийы нормӕтӕ фехалыны хъуыддаджы, кӕцытӕ хъахъхъӕнынц республикӕйы хӕдбардзинад ӕмӕ территорийы ӕнӕхъӕндзинад. Конечно же, любой человек имеет право на свое мнение, на свое видение ситуации. Вместе с тем хочу подчеркнуть, что никаких оснований сегодня у группы депутатов выносить вотум недоверия президенту Республики Южная Осетия нет. Я это представляю так, что остальные, остальная часть депутатского корпуса, кроме этих 14, точно такого же мнения, что на сегодняшний день нету никаких оснований выносить этот вопрос. И я думаю, что и та часть депутатов, которая имеет противоположное мнение, они выскажутся на сессии парламента, и сессия парламента примет правильное решение по данному вопросу. Ног азы размӕ президент ӕмӕ депутатты фембӕлды рӕстӕджы дзырд цыд паддзахадон арӕны делимитаци ӕмӕ демаркацийы фӕдыл къамисы куысты тыххӕй. На последней сессии парламента президент четко предложил вот этим депутатам и тем, которые находятся в комиссии, я подчеркну, в комиссию, которую создал президент Республики Южная Осетия, он предложил собрать комиссию, пригласить президента Республики Южная Осетия, где он даст четкие ответы по всем интересующимся вопросам, которые были у части депутатов на этой сессии. Однако же мы видим, что вот этих подписантов их не интересует истина, которая есть, их не интересуют ответы президента. А то бы они собрали эту комиссию, пригласили бы президента, свои доводы поставили, выслушали бы позицию президента и конкретно бы обсудили свою работу. Это говорит о чем? Уже пошли заявления с части депутатов, что они знают, что данная инициатива не пройдет, и они в этом, можно сказать, уверены, но в силу того, что эти люди хотят какого-то социального напряжения в обществе, чтобы как можно больше нагнетать обстановку вокруг вопроса о прохождении государственной границы Республики Южная Осетия. Паддзахадон арӕны хахх кӕуылтыл цӕуы, уый бӕлвырдгонд ӕрцыд 2009 азы, уӕд ӕвӕрд ӕрцыдысты арӕнгӕрон постытӕ дӕр. С 2009 года эти пограничные посты никуда не передвигались. Вот даже те 200 квадратных километров, которые обозначают часть депутатов, которые считают, что Южная Осетия потеряла эти территории, то когда в 2009 году ставились государственные границы, эти территории и тогда не были учтены. Тогда при чем действующий президент? Парламенты сӕрдары ныхӕстӕм гӕсгӕ, депутаттӕн сӕ фылдӕр разы не сты, куырдиатыл сӕ къухтӕ чи бафыста, уыдонимӕ. Парламенты сконды уӕвӕг фракцитӕ ацы фарсты фӕдыл ауадздзысты ӕмбӕлон консультацитӕ ӕмӕ ӕввахс рӕстӕджы уагъд ӕрцӕудзӕн сесси. Этот вопрос будет выноситься на ближайшей сессии, чтобы полностью снять все вопросы по данному предложению группы депутатов. Сессия должна одобрить данное предложение или не одобрить. Если сессия не одобрит данное предложение, оно снимается с повестки дня. Если же сессия одобрит данное предложение, то должны дать заключение Верховный суд и Конституционный суд Республики Южная Осетия. После этого все эти материалы заключения Верховного суда и Конституционного суда приходят опять в парламент, собирается сессия и должны проголосовать не менее трех четверти избранных депутатов парламента Республики Южная Осетия. Парламенты депутатты иу хай цы хъӕппӕрис раразмӕ кодта, уый ӕнӕхъусдардӕй нӕ баззад президенты администрацийы рдыгӕй дӕр. Депутатты куырдиаты схуыдтой куыд провокаци ӕмӕ республикӕйы къухдариуӕгады дискредитаци кӕнын, афтӕ. Тедеты Роза Коцты Рауль информацион рауагъд абон. Дарддӕр дӕр республикӕйы уагъд цӕуы коронавирусы ныхмӕ вакцинаци. Вакцинӕ кӕнынц поликлиникон хайады, уым прививкӕ скӕнӕн ис Спутник V ӕмӕ Спутник Лайтӕй. Коронавирусы ныхмӕ дарддӕр дӕр уагъд цӕуы вакцинаци. Инфекционистты ныхӕстӕм гӕсгӕ вакцинаци цӕуы рӕстӕмбисӕй. Зӕгъӕм, Спутник Лайтӕй абон прививкӕтӕ скодтой фондз адӕймаджы, Спутник V-йӕ та ӕртӕ. Прививкӕтӕ чи скодта, уыдон нымӕц ис Хетӕгкаты Геннадий дӕр. Уымӕн абон у ӕртыккаг прививкӕ. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ прививкӕтӕ скӕныны фӕстӕ уый алы хатт дӕр йӕхи хаты хорз. Сарӕзтон уже Спутник Лайт V дыууӕ прививкӕ дӕр ӕрдӕгазашетимӕ аразын Лайт. Бикойты Маргарита дӕр абон прививкӕ скодта ӕртыккаг хатт. Сылгоймаг йӕхи хаты хорз ӕмӕ фӕсмон нӕ кӕны, вакцинаци кӕй рацыд, уый фӕдыл. Ацӕугӕ азы фӕрынчын коронавирусӕй ӕмӕ уый фӕстӕ фидарӕй сфӕнд кодта, ковид-ӕнудӕсы ныхмӕ прививкӕ кӕй скӕндзӕн. У меня уже ревакцинация. Да, уже третий раз. Третий раз. Третий раз, да. А как вообще проходило? Вот не было страшно? Ничего, нормально, все, ни температуры, ничего не было. Все хорошо, нормально. Обязательно надо, что вы говорите? Конечно, да. Тем более такой возраст уже 66 лет мне как не... Конечно, жить хочется. Банысан кӕнын хъӕуы ӕмӕ прививкӕтӕ чи скӕны, уыдонӕн сӕ фылдӕр сты ацӕргӕтӕ. Се ппӕт дӕр банысан кӕнынц, вакцинаци рацӕуыны фӕстӕ уыдон сӕхи кӕй хатынц хорз ӕмӕ алкӕмӕн дӕр уынаффӕ кӕнынц, цӕмӕй рацӕуой вакцинаци. Ковиды ныхмӕ прививкӕтӕ скӕнын сӕ бон у алкӕмӕн дӕр ӕнаргъӕй. Вакцинаци уагъд цӕуы поликлиникон хайады дыккӕгӕм уӕладзыджы. Республикӕйы прививкӕтӕ кӕнынц дыууӕ вакцинӕйӕ – Спутник V ӕмӕ Спутник Лайтӕй. Тыбылты Эльвира, Коцты Аида, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Прокуратурӕйы кусӕджы боны цытӕн президент Бибылты Анатолий арфӕ ракодта ведомствӕйы кусджытӕ ӕмӕ ветерантӕн. Паддзахады сӕргълӕууӕг сын саргъ кодта сӕ архайдӕн. Ӕхсӕнадон фӕтк ӕмӕ ӕмбӕстӕгты конституцион бартӕ бахъахъхъӕныны хъуыддаджы, загъта сын ӕнӕниздзинад ӕмӕ ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Президент Бибылты Анатолий ма раарфӕ кодта Уӕрӕсейы Федерацийы генералон прокурор Игорь Красновӕн, прокуратурӕйы кусӕджы боны ӕмӕ Уӕрӕсейы прокуратурӕйы сырӕзтыл ӕртӕсӕдӕ азы сыххӕсты цытӕн. Арфӕ дзырдӕуы Цытджын Игорь Викторы фырт, зӕрдӕбынӕй арфӕ кӕнын дӕуӕн ӕмӕ прокуратурӕйы сӕрмагонд сконд ӕмӕ ветерантӕн. Ныфс мӕ ис Уӕрӕсейы Федераци ӕмӕ Хуссар Ирыстоны Генералон прокуратурӕты хсӕн цы фидар бастдзинӕдтӕ, традицитӕ, хӕлардзинад ӕмӕ кӕрӕдзи ӕмбарынад сывзӕрд, уыдоныл ӕнцойгӕнгӕ дарддӕры ӕмархайдӕн кӕй уыдзӕн ног ӕнтыстытӕ. Ныр ӕхсӕз азӕй фылдӕр скъолаты кусынц хореографион къордтӕ, сывӕллӕттӕн амонынц национ кӕфтытӕ. Бирӕ скъолаты ацы къордты бындурыл саразынц ансамблтӕ дӕр. Не скъолаты ирон хореографийы аивадон къордтӕ байгом сты 2015 азы ӕмӕ сӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ ахуыргӕнинӕгтӕ хайад исынц активонӕй. Репетицитӕ сын уагъд фӕцӕуы къуыри фондз хатты, иугай сахаттӕ. Хореографийы ахуыргӕнинӕгтӕн хорз фадат у сӕ аивадон курдиат рабӕрӕг кӕнынӕн. В настоящее время у нас во всех школах функционируют хореографические кружки с охватом детей с 1 по 11 класс. Дети занимаются группами в неделю пять раз, с удовольствием посещают и активно эти кружки. Ирон хореографийы бындуртыл ахуыргӕнинӕгты ахуыр кӕнынц фӕлтӕрд ахуыргӕнджытӕ Майя Четион, Тереты Ацӕмӕз, Плиты Заринӕ, Гӕбулты Виктория ӕмӕ ӕндӕртӕ. Уыдон сӕ арӕхстдзинад амонынц рӕзгӕ фӕлтӕрӕн ӕмӕ сывӕллӕттӕ дӕр сӕ курдиат равдисынц стыр аудиторийы раз ӕмӕ бацахсынц призон бынӕттӕ. Принимают активное участие во всех конкурсах, проводимых как внутри республики, так и за ее пределами. Хочется отметить школу 2.1, пятую школу, которые не раз занимали призовые места за пределами нашей республики. Под руководством таких руководителей, как Четион Майя Юрамовна, Тедеева Цамас Сосланович. Скъолаты хореографийы уроктӕ райдайынц кафты сӕйраг змӕлдтытӕ сфӕлхат ӕмӕ бафидар кӕнынӕй. Ӕртыккӕгӕм скъолайы хореографийы уроктӕ уагъд цӕуынц уӕрӕх залы. Сывӕллӕттӕ лӕмбынӕг фӕкӕсынц сӕ ахуыргӕнӕджы алы змӕлдмӕ дӕр ӕмӕ сӕ фӕлхат кӕнынц йӕ фӕстӕ. Я считаю, что каждый ребенок должен знать свою осетинскую культуру. С помощью культуры мы представляем нашу республику за пределами Осетии. Фӕстӕдӕр сывӕллӕттӕй равзарынц иууыл курдиатджындӕрты ӕмӕ уыдонӕй конд ӕрцӕуы скъолайы кафджыты къорд. Ахуырады министрад скъолаты рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ сифтонг кӕны кафджыты уӕлӕдарӕсӕй. Вот это у нас платья на девочек новые, которые, и вот это у нас на мальчиков. Кафгӕ кафын сывӕллӕттӕ базонынц алы адӕмыхӕттыты ӕгъдӕуттӕ, сӕ цардыуаг ӕмӕ сӕ культурӕ, нымайы ӕвзонг хореограф Гӕбулты Виктория. Кокойты Анжела, Осаты Зауыр, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. 15 адӕймаджы хорзӕхджын ӕрцыдысты преми Азы адӕймагӕй. Уыдон кусынц ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр фӕдыздӕхӕнты. Цытджын мадзалы рӕстӕджы ма бынӕттон эстрадӕйы стъалыты хайадистӕй уагъд ӕрцыд концерт. Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон драмон театры уагъд ӕрцыд 2000 фыццӕгӕм азы адӕймагы премийы схорзӕхджын кӕныны церемони. 15 адӕймаджы хорзӕхджын ӕрцыдысты Амраны цырт-сурӕттӕй. Церемони райдыдта медикты хорзӕхджын кӕнынӕй. Фыццаг номинаци азы дохтырӕй хорзӕхджын ӕрцыд Республикон бирӕпрофилон медицинон центры дохтыр Гаглойты Жанна. Уый куыста сырх зонӕйы пандемияйы ныхмӕ. Йе схорзӕхджын кӕныны нысанӕн сценӕмӕ хуынд ӕрцыд хицауады сӕрдар Бекойты Геннадий. Сегодня у нас есть достойный медицинский кластер с современным оборудованием. Да и зарплаты сегодняшние неплохие, скажем так. Поэтому есть все условия, чтобы наша молодежь была заинтересована, чтобы эта профессия привлекала к себе. Такая важная для нашей республики профессия. От него напрямую зависит рост демографической составляющей нашей республики. От этого зависит от предотвращения оттока молодежи от нашей республики. Да и очень много и много показателей, в том числе и экономических. Премитӕ ӕмӕ хорзӕхтӕй уӕлахиздзӕутты схорзӕхджын кодтой ӕхсӕнадон архайджытӕ, сфӕлдыстадон интеллигенцийы минӕвӕрттӕ, ӕххӕсгӕнӕг хицауады органты сӕргълӕуджытӕ. Азы ныфс ссис республикон бирӕпрофилон медицинон центры онкологион хайады дохтыр-терапевт Джиоты Теона. Азы бархион ссис сырх зонӕйы волонтер Дзабиты Руслан. Хорзӕхтӕ сын радта медицинон центры директоры хӕстӕ хӕсгӕнӕг Джиоты Виталий. Спасибо им большое. Я видел сам и участвовал, и видел, как они здоровых людей носили на своем горбу к машинам скорой помощи и транспортировали то в КТ, то на компьютерную томографию, то на анализы. В общем, это люди, которые отдают себя вот этой профессии. А ведь они зарплату не получают, а ведь их никто не заставляет. Вот это настоящие люди. Я бы сказал, что ими гордится вся республика, наверное, как и я. Азы проекты номинацийы уӕлахиздзауы ном фехъусын кӕныны нысанӕн сценӕмӕ хуынд ӕрцыд сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны директор Джиоты Ариана. Уӕлахиздзӕуттӕ систы арт-тыгъдады бындурӕвӕрджытӕ Джиоты Къоста ӕмӕ Дигойты Каринӕ. Фӕнды зӕгъын бузныг алкӕмӕн дӕр, чидӕриддӕр нӕм нӕ куысты фӕкасти. Нӕ адӕмы ӕххуысӕй абон цы хабарыл лӕууӕм, уый нӕ сырӕзтаид, дарддӕр дӕр нӕ сыдаид, ис нӕ ныфс ӕмӕ Сӕ бакой кӕнӕм, уый сырӕзтис Хуссар Ирыстонӕн, куыд фӕсивӕдӕн аивады сакъадах. Ӕмӕ уый ӕрхъуыды бирӕ ӕмӕ ныфс нын бирӕ. Церемони уадзыны сӕйраг нысан у республикӕйы ӕхсӕнадон царды хицӕн къабӕзты хуыздӕр кусджытӕ равзарын ӕмӕ се схорзӕхджын кӕнын. Хуссар Ирыстоны культурӕйы къабазы архайджытӕ зындгонд сты ӕппӕт дунейы дӕр ӕмӕ сӕ сӕрыстыр у республикӕ дӕр. Азы нывгӕнӕджы ном райста Къадзты Вадим. Азы музыкант, скрипач Тадтаты Григорий, Ирыстоны хъӕлӕс зарӕггӕнӕг Харебаты Марта. Азы ӕнтысты номинацийы фӕуӕлахиз хуссарирыстойнаг зарӕггӕнджытӕ Джиоты Люба ӕмӕ Хъодалаты Марияйы музыкалон альбом «Хурӕн зарыд мӕй». Чызджыты схорзӕхджын кодта культурӕйы министр Зассеты Жанна. Спасибо организаторам, это было неожиданно для меня. Мне только что сказали за кулисами, что нужно мечтать, потому что мечты сбываются, как бы мы это знаем, но действительно моя жизнь, я мечтала о такой жизни с детства, и вот сбылась моя мечта, я на сцене, я пою, пишу песни, и спасибо вам огромное за ваши сердца, что вы слушаете, принимаете. Гимназ Альбионы драмон къорд театры сценӕ сӕвӕрдта Гидайы гуырӕнбон чысыл артисттӕ ӕмӕ сӕ ахуыргӕнджытӕ Хуссар Ирыстоны адӕмон артисткӕ Натия Чохели ӕмӕ Дзабиты Екатерина хорзӕхджын ӕрцыдысты грамотатӕй. Номинаци «Азы командӕйы» премийӕ лауреаттӕ систы футболон командӕ «Барсалан»-ы уӕнгтӕ. Хорзӕхджын сӕ кодта президенты уынаффӕгӕнӕг Джиоты Руфин. Командӕ гимн сыххӕст кодта Хаситы Арсен, йӕ автор у Гӕбӕраты Альзира. Барсаланы вперед! Нас Родина зовет, а значит, привезем победу мы к себе в свой отчий дом. Мадзалы кӕрон ма райхъуыст Гӕбӕраты Альзирайы ноджыдӕр иу премьерон зарӕг «Эпоха Родины моей» сыххӕст ӕй кодта Екатерина Данилянц. Зарӕг фыст ӕрцыд пандемийы рӕстӕджы чи амард, уыдон номыл. Сӕ хуызистыл ӕвдыст цыд слайд-шоу. Зарӕгмӕ ӕрӕмбырдуӕвджытӕ хъуыстой лӕугӕйӕ. Влюбленные в финал, влюбленные навечно, вы будете всегда сиять на пути млечном, вас не забудет дом, и будут помнить дети. Хочу сказать одно: вы лучшие на свете. Эпоха Родины моей, моя история седая. Я небо об одном молю, чтоб обнимала вас, обнимала. Преми «Азы адӕймаг» фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитет уадзы 2018 азӕй фӕстӕмӕ. Ацы аз та йӕ ауагъта Россотрудничествойы ӕххуысӕй. Концертон программӕ фӕцис хуссарирыстойнаг эстрадон зарӕггӕнджыты номыртӕй. Сердце согреется земля, ей так много надо вместе ты и я. Бязырты Стелла, Цоциты Марианна, Харебаты Арнольд, Медойты Ринат, информацион рауагъд «Абон». Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.